Governu ho Prezidénsia Repúblika kontinua halo diskusaun kona-ba preparasaun ba Festivál Rabilau ne'ebé sei realiza iha tinan ne'e. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão, nu'udar koordenadór jerál ba atividade Festivál Rabilau, liuhusi nia aprezentasaun iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, segunda ne'e. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Cristóvão dehan, Festivál Rabilau ne'e inisiativa husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Iha diskusaun ho líder komunitáriu sira ne'ebá, ita-nia planu anteriór, ita hanoin de'it implementa Festivál Rabilau iha fulan Jullu ou Agostu, mas sira prefere ita organiza iha fulan Setembru. Tanba kondisaun de klima ne'ebé mak atu, kondisaun klima ne'ebé mak normalmente sira hasoru ne'ebá. Tanba fatin ne'ebá normalmente to'o Agostu sei udan. Tanba ne'e mak ita prefere, mas ne'e husi ita-nia proposta ba Prezidente Komisaun, hodi ba Prezidente Repúblika, ita bele proposta ne'e. Nia dehan durante ne'e halo diskusaun ho líder komunitáriu iha baze, no planu anteriór atu realiza Festivál Rabilau iha fulan Jullu ho Agostu. Maibé líder komunitáriu prefere realiza iha fulan Setembru. Nune'e mós Adjunta Xefe Kaza Sivíl Prezidénsia Repúblika, Henriquita da Costa dehan, nota konseitu, em prinsípiu sira inkorpora hotu aprezentasaun sira ne'ebé komponente haat aprezenta antes ona, ne'ebé hetan ona aprovasaun. Ami inkorpora hotu aprezentasaun sira ne'ebé komponente haat aprezenta antes tiha ona, i hetan tiha ona aprovasaun iha ne'e. Ami atu hamutuk de'it iha ne'e, ami ajusta de'it tema, tema iha ne'e, ita la halo desizaun finál ida, maibé ami iha ekipa tékniku, ami deside katak ita la'o de'it ona ho promosaun turizmu nasionál. Nia parte nota primeiru aprova nota konseitu ho orsamentu. No parte segundu haree kona-ba layout para hetan tan aprovasaun. Nune'e mós Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurais i Abitasaun Komunitáriu, Mariano Assanami Sabino dehan, durante ne'e komisaun organizadora liuhusi tékniku sira hala'o ona diskusaun. Tanba ne'e governu no mós reprezenta governu bele fó ideia no hanoin para bele aprova ona nota konseitu ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.